đôi miền nhôm ngày mấy nó quạt tè mà xua âm pi rừng sầm phốt cả thân đi đấy quạt hà cả thân nó chỉ bòn rồi bỏ bẹ ọt miền thom mà thật chưa đó là lông dây tham vậy nè tham dây dây tới nhôm ai chả xua bàn tham dây dây vì rừng này thì thom mà thật là lục hà cả thân nó cứ chỉ bòn đài và sầm phốt ăn ở nhà bòn này vì này ọt trời ọt miền này và sầm phốt đài dây tham bòn cả thân nó chỉ bòn phải sầm na đấy ọt miền này ọt miền thì lục mồ cạch bồ đề cả tham ái hiền thanh chẳng rồi thà lục dồi chả lom lục miền trong mồ cạch thì lục dồi chả lom và sang bồn đại tha đại tha cả thân đang chịu bồn này vì nơi ông miến đi cả thân mà mắt nó nhung chịu mua nơi vì nơi giờ cầm cứ chỉ cạch bồn này bu này bèo bàn nhạt cả thân mình mềm chịu bồn này cả thân mềm bồn này cả thân chịu mua vì nơi giờ cầm ta miền này tha bề na đại bị khâu nơi chạm bờ xa bay khai đôi bị đôi khung bề này giống cái bông chạm bờ xa giống chạm bờ xa tới cái loại cây lô miên nhôm na mũi cột anh cột lô dầu sập bột mà bọc kín lô giống bờ xa bột đang ăn ở nhà ao nền na đại đời khung bột đang ở cái này nữa ai từ tua dầu đang sập bột đang ban chạy lấy cái này từ tại cá chạy nó chỉ thầm ra thế thằng thằng sập bột vì mình miên cột cuan vì mình ai miên cột cuan thì chỉ thầm ra thì miên khoa miên lơ chỉ đừng thầm ra đâu bền chăng ประสานปุ่นอันอนุญาตในปีใดเพียงใดนั่งเอาปีโคซองต่างอ่อเรือมืออ่องหน้าได้สปอร์ตจิบโบจ่าเชียงเกมอ่ออันอุกรูอ่องนงจิทมดอลเปย์ใจสปอร์ตสปอร์ตกระทันนั่งอ่ะตรึงมือตาอ่องหน้าเก้ได้สปอร์ตจ่าเชียงเกมมือเคยจะอ่องหน้าจ่าเชียงเกมได้กบใบกัดสปอร์ตนงจิสบองมุ้ยซองกี่ได้หรือจิบโบหรือท่าต่างใบมองประเกินโลกมาไตรตึงหายเนี่ยได้แต่ตัวสปอร์ตปีซองนั่งตรึงเทอร์กาไตรอ่ออันโมตันเนียจมพัวการอนุกรบวิเคราะห์ซองหาวิเคราะห์ซองก็อันโมตันเนียตัววิ่งสำหรับปีตักจัดรอบอันเฮตัววิ่งจะบอกตักปนังเต้กระทันคืนจ่องไอตรองโยมตัวทวายสมบูรณ์กระทันนะเจนกับซาถ้าไอเนื้อหมวดกับใบโลกโยมแหละมันประเกณฑ์ไอซ้อไอเยาสมบูรณ์ตัวประเกณฑ์ซะสบองกับบ้านกับแสงกับบ้านมาเพียงเอาแต่ละมอมเชียปะด้อยสบองนะปะด้อยปรามฮัตกระดับโยมเถิดใดเนี่ยกระดับปรามยังบ่อให้นั่งตัดตึงปีหัดมวยจังอามหรือปีหัดกดนั่งยางเตี๊ยบสบองปนังบานนะลำบ่อบานสลิมวยนะอร่อยเตอร่อยโตจริงนั่งไงบ้าชีจีเวอร์เป็นปนอยปรามหัดตัดตึงใบสองขีดได้ก่อนยองไหนให้สมบูรณ์นั่งโป้ไอ้ก็ได้ยงกองทาร้อยกัดให้ใส่สมัยสมบูรณ์ซอซอต้องจริงบีไก่นู้นยาวตะเพเกนโลกหาแต่สมบูรณ์กับทันได้อัลเมนไอเตอร์เธอเจอได้คือทาจริงเวียซ่าดอลไงนักเคยไปเกณฑ์ลูกอ่ะเตอร์กระดาลใส่ลังเตอร์ไปด้อยเล่นมาเตียงเตอร์เตอร์ไม่ได้ไอ้นึกจีกองตอนนั้นจูบลูกอ่องน้าพยมกันน้าส่งไปเกณฑ์สปอตดำใบกระทันไอ้มังสังแค่สะเตมิพยมกันน้าส่งไปเกณฑ์สปอตนี่ดำใบกระทันแต่ปนังจอบไปด้อยยมภาษาปนได้ใจทักบอลนี่บอลกระทันบอลไพ่แปรหินได้จีบอลอ้อจามได้เมียนเตลกทาดิภาษาปนได้ทาดิเมียนได้ภาษาบทเมียนเนี่ยมาเรียนวินัยออลิงเมียนจะหลอกแต่อะไรวินัยก็ไปดอกปอเลืองเลืองนู้นเมียนได้แต่งอัฐกถาแต่งใดกาปปุณาแต่บานทายย่องอันเมียนสองภาษาบทในเย็นปีเรืองเตียนอัดได้เชิงชโมทบอนิบอนไอเตียนไอเตียนไอเตียนไอเตียนไอภาษาบทได้เลยปองเย็นแต่ไปเรื่องเจตนาให้นักพยโยเกะตาจัดได้หาตาจ่าได้หาตาจ่าแก่เจตนาตาโดยได้เมียนประมาณหลับดับเมียนปกปิดเจตนามุ่งชนะอัปราปะขนมกันนะเถื่อขนมกันนะแหลบบองนั้นให้นั่งมุ่งเถื่อให้นั่งกล่าวเถื่อประโยคแก่เถื่อโดยกายแหลบบองโดยวิจารแหลบบองโดยกายประโยคแก่ให้นั่งคนยิ่งไปเรื่องบุกโกลเนี่ยทวายเตียนตาจีบบุกโกลโดยมันได้บุกโกลเนี่ยตัวนั้นเมียนซองเมียนบุกโกลเมียนปปุ่นเมียนไอ้ยังนั่นปองยิ่งแต่จังเต้อได้ดัชโมทับบอนนี่บอนกระทันบอนปัจจัยบอนบอนแก่เทนนานุปเตียนบอนแม่ตะกะพอดบ่อนไอ้บ่อนไอ้นั่งคือขมิ้นนี่ประปุ่นนายใหญ่เลยฟองใหญ่แต่เป็นเรื่องตัวจัดให้นั่งประโยคแก่แต่ปนนอในไอ้เธอตามกายคลังไอ้ทักบ่อนนั่งคลังปลุกจัดบ่อนเนี่ยคลังบันเทอกายคลังบันเพลกายนี่คลังบ่อนเนี่ยเมียนจัดคลังสมัยนั่งก็ไปคลังจังใหญ่การแหลบบองตามวิจารก็ไปจารประปุ่นใหญ่แต่จังทั้งอัดได้ดักชั่วบ่อนไอ้ให้มันได้ปลาตะกาในกาไอ้กาไอ้บ่อนหายทักบ่อนไอ้ตามสมัยมันได้เมียนนี่ยมตัวจามนะประปุ่นนายใหญ่ชั่วบ่อนไอ้ตีฟองในใหญ่แต่เป็นเรื่องประโยคเกี้ยให้นังเจตนาตายปอนนองจัดให้นังประโยคแต่ปอนนองยงแต่ปอนนังนี่
nhôm công tơ xua thắp bon gạch thân bon ấy ấy bây giờ ấy ấy ấp miên đó hai sầm phật gạch thân đó nghe mình tha po ấy cái đó nhôm ao thì nhôm miên chặt trong bậc kinh lâu ngày trên bờ xa đó tơ cả lạc khai đó mặc khai đó vô tơ ngày nào của bạn ta mặc tiếng tơ po so cái đó cắt hơi rụi sạch cái đó đó tầm bên tên nhôm sầm bay ta cả say môi đó có hai tha sầm phật gạch thân bạn này sầm rạp nhôm á ao thì nhôm trong thoái bậc văn na cô sầm phật gạch thân sầm rạp nhôm này còn tại phật sanh ba viên mình trời khnát lô mình ai dốc từ cao cường ta bị nơi bao lô bán đây bị tội bê ai cho rót tham mình men chi sầm phật gạch thân sầm rạp vì nơi giặc cầm tại sầm rạp nhôm này thoái nè nhôm thoái sầm phật ấy cả đời văn na cả đời có hai tha sầm phật gạch thân này sầm khán chế tân na nhôm chế tân này cả na trong lại bong một kiện lục trong lục bằng đầy sọc trong lục sệt kẹt cách bao nhôm cứ bằng nòng ai trong lục dầu ta hỏi cả cục cường cắt trời khnát mình trời khnát rước bao lục lục ai dầu bị xem xem một cùng tiệt hỏi cả từ sâu từ đây cho cam một từ bằng nòng ta ăn men tha sầm phốt trời tên chế trời tên cho trời tên bồn cứ bồn chưa ăn thòm bọn này nó lục tha thế sập ngay sập ngay cả thân to tâm biến sẽ cọt trái phong nhẹ thở cả thân sập này sỏi ta hiện sau này ra ta tụi bọn nào thà thơ cả thân ấy tụi pi liên láng bằng sẽ cọt trái cá trái nó vừa hợp bằng pi liên sẽ cọt mình cả làng liên liên bằng sẽ cọt cá hỏi từ từ hai sập cả thân nó kỳ tha thế nè nay bởi mình đã chay giam từ cho môi đấy bây giờ cả thân ở bên chay giam chứ nà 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 thá phụ nện lộ chay giam nó kia nè thá cả thân ở bên chay giam mấy hai tụi bọn cả thân mấy tụi u ổ à những tụi chùa chay giam được không ai cái ta cái thân nó toàn miền khlo toàn ta miền trai miền sạ đội group cơ đòn nó bộ nào nè tháp bộ nè lộn cái chọn với trai sạch mà trai và màn mờn mà trai và màn mờn miền liêng miền sơn miền dây nào bao kê nó cái thang luôn kê nó tới đặc biệt cha vọt nó còn ta ca co sáng rồi ta còn giàu khá rồi còn tham bệnh cái thân toàn miền sạ trai bơm mình sạ trai mới hai ta cái thân cái chế và thay mình kê nhóc sao mai bé nè sập ngăn sập bột bắp tiang giàu từ bao kê lộn đào vọt lộn cha xong từ tuôn sập bột nâng phong cái thân nó bắn nòng thời mai giờ hai lần bạn tật bạn đầy mà cha cả thân phải lăng sò thì cả thân vào một đó mẹ nè phải chào đây cả thằng mấy cả thân bị mấy ma này ngọp phải đây nè tha bồn phải bồn giờ lôi từ châu bọt về nhé hai cả thân bị mấy tôi trai má này chạm ngọp đó phải đây cả đang mua ma với đằng nè tha chẳng giờ lôi từ châu bọt chân về quạt cả tha chẳng thế hai cả thân bị mấy ngọp chạm cha chạm hai cả thân đầu gì ra nó cả thân năng men vì nơi men chỉ một bon đại và sam phật ra thế nhau bọn miền tây và sam phật dây để đứng trên tận na hay đứng vô kẹt tại phần nọ ai bị thà cả thân chỉ một vì nơi giờ cam ta chỉ một cách bỏ vì khổ song tê đầy lai mình tẹt tàu tê mình tẹt tàu đường bon trên tận na bao nhiêu tê nhá nghe này dây clay clay thà bề trên bờ sáng ngày na cả đau nhau phật mà khai ai nó nhôm giờ sập bột mập tiếng mà là mồm phần sập bon gì vỡ đào chặt trong ai lốt tao đào bọt ấy và kêu lốt tại mà đòn tại chọp cả thân bao nhóm trăm lần cả thân nó đóng nhau mẹ bón nó trong chết tân an này tụi mình tham mưu comment nhóm định nhóm xạ xuôi đó phải một công lộ cha tục cả sạch chạ sâm bù tự diện đi rồi ôi chờ bò tại bái à chờ đơn pịch đạp cua kẹt thì bái tiền cái na ọt chói cái này nâng cho đơn vị nhá anh ấy dây mà chạy nó ọt bỏ không cái na thua dây khá hao rừng chăng chăng không rừng xây tục sạch chạm mạch sầm bụi thì dễ đúng nè mình chẳng tới sầm nuôi bên ngay bên trong chói sầm nuôi na đây về khay khay tỉnh sau bên xây hao chập sạc rồi hao ta cào bù thì xong mình chỉ ọt ọt bán đấy nhung bị khấu nè ta para chắc hay cứ ăn miếng bù bị bán đi xong bây ta chập bố khi ai miền nào miền cận nạ xong lại chỗ đây chỗ chân tôi chỉ muốn gọi bàn này nè na chui bố nè nóng tụng bờ đè pẹt chỉ bờ hai cái đôi ta mình pẹt này ao ta para chặt hai ao ta xẹp mùi mùi sấy nè để mùi khi mùi mùi sấy hai nó cứ cho bao bố cầm láng này gọi bàn này mình men chín lố cái mình men lố cái bố gọi bàn này cả nát ngon thà vì chia can pin à để chập đam viên thống mà dù à vì chia can pin à này pe na đây dương dây pi vào đây chặt sâm bột bát đó nè
cứ dây bị cà rạ vờ chôm đôi con là tay nhá à lỡ đây con chim muông rong chỉ vẫn cái này dây bên con là tay thịt con là tay miệng đập pì cảm ủ thôi nè con là tay miệng đập pì cảm về đây dương thì cho mơ con là tay dương mình ai giờ đâu kháng đá mình kháng chọn khơi nhỉ mẹ nó ta kháng na tới chỉ kháng đá đá cái lần mà chôm anh na đá mà na chọn ọt miệng bàn tay pena để dương dọc đây bao dương thì chập chập chom cam na muối nè chập vạp hói mà cha đã thẹn bàn cát lăng đâu dương thôi dương thà này đây cam lại anh chập đấy cứ chỉ cam tì mùi bàn toạp tới cứ chỉ cam tì pí bàn toạp tới chỉ cam tì bảy đã pê dương chập đam rọp tì mùi chẳng dương đừng miền mà cha đã thẹn mùi tiệt thà cho à môn tì mùi cửa vậy tì bẩm phật bảo viên này nè khang đam bảo viên là tới tam sự đây bật nó ọt miên tì bằng phót ọt miên kháng đáo miên tờ rương vô chôm vậy rốt chóng rốt đáo bằng khơi bố vì vô chôm con tay màu phì dớ nó chập đám chập thả nó chỉ tì mùi là ơn to tới tì phí tì bay tì bốn cho môn tì mùi cả sầm nôn không chất nữa môn tì mùi ta ở nơi nào ta sẽ môn tì mùi bà xa bốt bóng con đọc rạp dây tha à vị trí chỉ hết nó mới cao sòng khá sòng khá nó mới cao vì nhiên niềm mà rút niềm mà rụp sa lai giờ tận nã sa lai giờ tận nã pha sa về tận nía xanh về tận nía toàn há hộp ba tiếng hộp chiết chia riệp chia thị mà nã vơ mà ạ với chia mình bọn ông còn prap tha prasan ba nẹt ca bẩm cạch bẩm bạ nẹt châu cạch bẩm bạ bị ạ với chia tàu tai mẩn mến bọn ông ao dương chập dọc tha với chia chỉ tì mũi đi prap toàn này prem ban prap tha với chia cứ chỉ tì mũi tập bông bị phục lỗ sờ tê sâu đọt miệng ấy tao co sập sọc mà ạ với chia rồi hai chạm đám chúng nó lên chung vì mặt đây miết là na sọc sọc miên ai nhá trình lăng ai phải chia vô rồi cho môn ai phải chia xây được ngừng ngật sâu xong này đối với ông sam phật tham bài chạm cả ba mà miên tì một phật sát tầng lai lơ lốc mà miên tì một phật a ca rạ này niệm mà rụp đại bộ phật tơ sai khnien đằng khnien nó muốn miên tì một phật và đây chạm sầm một bát vừa chùm bóng trong dây chẳng bị tham mà miên tì phật mà miên bia trong dây thà đối thà việc chạm bị đào một ai hơi miên khang trong đây bọn ta vơi là hỗn độn đánh xuồng bàn phần dương đời xuồng chứ thế ta miên khang đám tới miên khang trong á ta miên khang trong tới miên khang đám ta miên muốn miên cào chứ ta miên lớn miên cào mà phải sam phốt mặt bàn prap tha à với chia chỉ tì mùi tê còn là phải ông thả bờ tật ca bẩm bã nè cho bẩm bã bị à với chia từ nãy bẩm bã ta môi tới đặt tên vì lên vừa lại bị bại rồi tại phải ông bàn prap tha à với chia chỉ tì mùi tê hơi dương mà chờ xuồng thà thế à với chia nữa chỉ tì mùi cho môn avicii này cái nào chúng ngon avicii cao pina một tiền đấy làm cầm nào avicii ta môn avicii chỉ ở vậy xây bật lật avicii rồi thầm nào ta avicii miền nói chỉ tì mùi hết cho môn nâng tiền nó môn nâng tiền anh em bật lật avicii cơ vậy cho mai avicii cứ xây dây bộ avicii cứ xây dây tua ta liệt bộ avicii cứ xây bị phục lộ hàng đám từ bốn xây gì về rau ăn xây kia mình khơi rồi hại đấy vương trường chạm cho tì mùi rồi hỏi bà sam bổn ban prapati mui để con ra tay chẳng đầu tiên mui khơi đây tay bà ông ta đang láng bà ông tha tới bẩm bạn pi avicii đang tới tới ba rồi bà ta đang mui từ bạch xua khana muốn bạch xua thầm mau pi na đấy này bà ta đang tới oh bằng giang rừng sầm nô xua tha avicii đang cao pi na tiệt mai đã bỏ avicii dây đã bỏ avicii nơi ná ắt ai chơi bàn thì mau vì địch côn đang chập dọc bạch của dồi khâu rồi hỏi mặc xuống nữa nhóm cái na thuộc cất rừng nâng miền phê đại trời trong này các bà đang từ cất rừng nâng làng spực mà đong pi đong này về sông mà đong này lâu đọc chia diêm vô bị nâng bán bà đang tháo và sang phốt tha chạc và mình miền tìm phốt sát tầng lai mình miền tìm phốt sang kha ra thoa tầng lai mình miền tìm phốt chăng ta ông tha từ phục lộ mình miền tìm phốt anh chế ngọt cả na nó chế thao luôn ấy thì มันเมียนตีผมพอดไหมแต่กันนาวิเมียนให้วิตัวเมียนอ่ะคางดาวกันนาแกจับประดามจับเยอะจังจับประดามฐานเนี่ยอันตีมวยอันตีปีเมียนจับมวยตีมวยน้องเวียนจังนะดอกเปย์บานโยลเรื่องนั้นบานนั่งเท้าภาษาปนเยี่ยงตาบ้านออกได้สองสายเรื่องหนึ่งโลกบ่อยเลยเคยมีสัตว์เชื่อมเชียงบนมีไอ้ยมตัวกระเรื่องสัตว์เชื่อมได้อัดใส่บ้านสร้างวิมุนเดี๋ยวไปเลยสร้างเชิญได้
ลายดูฉับปิดเจ้าพิฆาตรุมโลภโกนเกบานสำราญกนาจองสัวธาตระบัดไว้ปราจักปราจักปราจักยึดฉบับในวินบอกพิฆาตสองตัวเกจับสักได้มันสักได้ก็ปราจักเลยรอบทางโลกเขาอยู่เนี่ยได้ตระปราจักมารายยอมมองทางใบเมนโลกเต็มหมดเมนโลกเองตัวจีเมียนขนองเมียนอ่างนะมันสักเตนโดยดาวมันได้ก็เมนโลกได้มันรอบทางพิฆาตเองบักเกตเดียร์นั่งเมนเตเดียร์มาสองเองปันเนี่ยเตะเดียร์ตระดังได้นะนุ่มเมนซองนะซองปลาจักซองอาเจปลาจักไอซองเตะเดียร์บุกโกนเอาดิทายเยอะเบียขยมกันน้ำเมนจองเตะเดียร์ซองต้องอัดเต้ก่อนทำไปจวบหมดอะไรยังนะลูกซองนี่ยังชีเยี่ยปลาปีได้สลายไปขี้เดียกับดำใบกับอ้อยปุ่นเนี่ยจนเตะกิโยจะล้อมอยู่เลยเจตนาบ่อยยังวิชบาลรอกับปัดได้ปันท้ายเป็นนาได้ยังปลาปีมันสลายสล้มวิเทอร์เนี่ยสลับโยจะล้อมไปยังอยู่เลยบุกโกนในปลาจักวิจิกรรมรัฐมนุษย์เท่าเตี๊ยบพอดเท่าเตี๊ยบยังใส่เตี๊ยเอายังทาเอาเด็กนักปันได้ได้สาขาปราบปีบอยยังมันล้อวิทัวเอาจนตะเตยสลับจะล้อมยังทาลูกซองลูกซองจุ่มเนี่ยนี่ชีลูกอย่างเงี้ยยังทาบุกโกลังเต็มดองเต็มเนี่ยนี่เมียนลูกไอตัวจีเมียนขนองเมียนอ่างไงนะเก็บดังเก็บดอปันนาให้เนื้อแต่มันสักก็ได้สำหรับปีโคซองเล่นเจ้าเต่านั่งนั่งนั่งหอยประพุทธโกมันเจ้าเต่านั่งนั่งใดเนี่ยนี่เมียนชีเนี่ยบุตรภาษาปุตเปรียบเทียบโอปมาทอวินัยบ่ป้องโดยมหาสมบทจังไงมหาสมบทนะโยมได้สังเกตเรื่องหนึ่งได้สำรามหน้าก็ได้ได้ไปโฮโจตัวสมบทก็ติดเชอร์สลักเชอร์ก็ได้มันอายเนยกระดาลสมบทมาเนี่ยมันโยมันช้าไปตัดสมบทตัดเบาสำรามต้องเอาล้างโกตัวอ่อนเมียนสำรามหน้ามวยไอตังเนยกระดาลสมบทมาเนี่ยตัดสมบทนั่นคือจิตตัดจำไรเขาไปตัดบังตัดบัวตัดเชอร์คางนักชอบเบาคางนั่งก็ทำไปบ่อมาจะดังเขายังจะเช่าตึ้งหน้ากันยงจะเช่าหมดสมบัติยงจะเช่าตึ้งหมดสมบัติก็ทำตึกนั่งบ่อเมาตัวยังเราจะเช่าจะลงหน้ากันเลยสำหรับมันไอตังเลยน้องมหาสมบัติมาเลยสะสอบไปเลยกันเลยมหาสมบัติเราจะบ่อหลังจะดังเหมือนเราจะโมกียนก่อนยังน้าไปเข้าได้บัวน้องทอไปในบ่อเปรี้ยนะตราบัดปลาจะเข้าตึกปูนตึกเละตรงนี้หน้ากันเลยมันไอปูนสังกอมบ้านเลยส่งใบตะเปียจุปโปตึงกุยกระดาซองกระดอยก็มันรอบท่าซองมั้งวิ่งได้เตอร์ได้ไล่จังตัวจีเกมมันดังก็มันรอบมั้งวิ่งเตอร์ได้เดือดไล่จังมั้งเตอร์ไอ้มั้งก็ทำเมียนขนองเมียนไอ้นาตัวได้ซองไอ้นาอุท้อนะใจมุกมากาเปียได้เอาแต่ปลาจะขายตึงกุยตะนากระดอยเตอร์ไอ้ยังไงโดยสะสมบอกเตอร์กระดาสมบัติปลาสิบเพชรมันโจ้เลยล้างจังไปไหนวิ่งบอกต่อดอจังมันไอ้เดินออกมาสมบัติบ้านเลยเกดังกระไดมันดังกระไดโลกนี่แมนจีโลกไงซองมวยจำนวนต้อยบังการปะนโยบายตาตรำตรติอาเรื่องไปโยลทอมนุเอาไอ้มนุนักบานโยลทอการกุณทอนำไปเกนึงก่อสร้างประเทศบานตรำตรึจัดตกทาจิกาโจรวมนโยบายระบบพิโคซองได้ผู้นโยบายมันจีนกระตีหาพิโคซองตาโจรวมยังไม่ถึงโจรวมเป็นโยลมนุไอ้มนุการกุณทอตาพนังไอไอ้ตรองทางกิจการคนทั่วไปกิจเธอไอ้น้องเรื่องสังคมบอกเกนักวิจิกาบอกก็หัวไอ้ท่านเนี่ยบัวมันจับใบติดเธอเรื่องจองเต้แต่หายปะเติร์ปกาปะย่องมันดีมันตรายตีเขาเปรียบเป็นไงยะนักวิจการเงี้ยบอกก็หัวตีเจ้าโลกเธอไม่เจอบันตร์จีเนี่ยบัวยังมีนายโจรมันโยนแล้วยังกายตัดเทะบอมมนุกานาตัดเทะกายตัดคนทั่วบอมมนุกการเมียนมนุเมียนคนทั่วมนุนั่งไอ้โจรมเธอนโยบายประกอบด้วยคนทั่วนโยบายระบบมนุษย์มีคนทั้วเศรษฐกิจก็ไปจำราญเศรษฐกิจจำราญมนุษย์ก็รู้สอกจังการโจรมบอบิเข้าซามันได้มีแต่ประโยชน์มนุษย์ไหนประโยชน์ตามทั่วหน่อยไอ้ยังแต่เจนแต่เมย์ปะเมย์ไอ้ยังแต่มันอัตราเต้อัตราเป็นไหนแต่อัตราเต้มันแมนจีโลกันแมนจีกิจบอลเนี่ยบุภาษาปอดปองผมเรียนกันจะไปได้คือการแก่ตัวเรียกวิปัสสนาตัวเรียกการเรียนปะได้ยัดเมเรียนบอกเปรียเอาใจเลยโดนเนี่ยสลบให้นักการปะได้บาดได้ครูนไอ้เมียนการช่วยนาเอาไปทลายทลาเอาคลางคลาเชียงการประโยชน์เลยเชียงเนี่ยโบเธอบานตรำลองตึงไอ้ยังติดช้างได้ช้างเชียงโดยเนี่ยเลยหลังเธอปะเธออย่างอัตราตีโยมท้าใส่หนูอาบุเชียคือจังมันตรายที่หนูอาบุเชียคือจังเลย
nhổ bộ sợi anh chẳng bao nhổm trong sổ bạch ờ hai đầu vây tọ slot nâng chữ sạp pro miên opa tiên thì cả nam miên opa tiên mà đây thà chặt được tàu chập dầu phục cầm nào đó đó về giống mà nô đại thuế bá bá nè môn nông vấn đề son thị vì nhiên cao miến à chỗ tệ chất ấy. Vì chạp dầu nì mật ở cọ nào mỗi hàng cái tệ nì mật đó về mà nô viêm toàn o toàn há chất nó vì nhọp nhòa trong rừng nông nhưng bàn tham mà nô tài giờ sọ sọt môn sạp pro miên opa tiên rồi tiền mà nô đại miên opa tiên đôi pera hòn nhá miên sạt bồn bập hết đại mình chế đại mình chế khai mình chế tọt sọt bập bốt pro o opa tiên đó về o opa tiên vì miên miên ở vây khai năm bảy ấy nhớ vì miên anh hay khai miền anh hay cứ tham biên miền tốc đỏ ảnh nhưng mà thầy khai phần vật sản bốt mối bây giờ hòn mối ở miền ba tiến đến phí mối tiết đầm rây a à chiến này bộ nông bản mẹ o ba tiến đây bản tài sản năng vượt hạt kháng bệ đầm rây a à chiến này những cái áo tròn phương cái áo bọc bọc lồng bê cái vượt hạt được ca chạm cao đom bị xòm vì xòm mẹn tên tới vị châu trong sân kriếp vì mặt đai vì thơ tục chặt tham mặt đai miền là thông những viết đi cứ việc miền tọa slot để vượt hạt rồi hỏi vì rốt châu mà hạt đôi chi mình slap mình tọa slot bạn này đi cầm lang mô hạ rồi nhé nè cầm lang mô hạ rồi khang pê tới vì thời bạn nơi phía tọt slot rồi phụ mà nó khai thì vượt hạ đại a cả co mà nó ấy chứ phụ phụ sai khô khơi phụ nó viêm sai khai chứ tay mình nên o ba tiền này đòi lại mô hạ với khang pê cầm hăng với khang pê tới vì lục thoa mà khang tiền à thoa khai đấy vì chia a của son mà giáng vì mà ai can lang bàn tê pê na đại miền thoa của son đầu tây nó vì miền cầm lang khang pê vì lục càng nghe vậy à ca nghĩa tọt slot nó vì chỉ ca nghĩa bỏ cái lên mà giang cái lên sẽ chết mà giang bắt nạp hiệp khô khớ à cầm hứng ấy đại việt phụ của châu lang pê tới vì lúc à thua mấy nhưng mà nói cả lang bàn mà khả năng đồng tay mình mệt mà đây thả hiệp tọt slot bị bạn bỏ tới thì xe à chiến đấy nâng đầm ra à chiến đấy mũi tiết xe xe à chiến đấy nó cứ xe mình mệt xe dương thua mà đá thì ai bỏ bọc lồng pê bán vì ai tầm ly mà này ai chỉ châu đồng vùng tơ tay mòn vì chế sử dụng sát tế sát năng đối xa cả vật hạt kháng phí cầm hăng việc kháng phí cái vật hạt về việc tự tố hai phó tha ai phòng tự tố tha khám nà nà lưu việc bán đây lưu lúc năng đặc biệt dân phụ năng bao bọc lòng phê anh bạn trong này bệnh bốt này năng bệnh hòn tầng lái cứ bóng ổn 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 tiền đặc biệt dân về mình khai đảm bày ấy tiền chẳng nè tập đạp mà nuôi dân thông bản án nơi mình cái lời chẳng cả nà cả tệ nên mất mất lo máu tay ta tọa sát cho ai sầm đai sang kia thì xe bàn ọt sang kia thì xe ai tranh chạm bàn ta tiền kẻ thà tranh à bát với miền pi bập hết á thì mỗi cái hà thà tê sana kia mà nì cứ phụ à bát tụ cót pa chật dễ thôi là cháy tụ phía sắt pa đê tê sani dễ anh ấy dân cùi tôi là một cái nước cả mà hạ đôi chỉ ca cả mà tôi chứ nhom cả nát ban trơn nè bạn đi sông luôn này mình dụ chỗ đằng phòng hai món tiền từ xưa rồi ta lồm chạm bàn đằng chạm bàn đấy lồm chạm tua pro mà đằng chạm bàn đấy đằng nhưng châu sừng rôm tàu tử cái nào nâng sừng rôm tàu tử và nắng chọp cái tê sơn na kia mình đi chấm này bắt pì con và ra chặt nâng sừng kia say hai thằng bột tha kia mình đi sừng kia say hai thằng bột tha nó kia mình đi cứ tre chân đây này can đây bồi và cứ thả bờ tre bạn nâng tre thưa cái nhẹ nhàng chưa đó nè tre tu cầm điểm pì son tre tu vọt rồi tại bàn pì son bằng quạt tre thưa mấy thưa bệnh tre tam chấm luôn ngày đây luôn bàn thưa đồng bào bờ thà tre bạt sang kia xe bật bang một chân nam tre thơ bọt bọt tre bạt một chân nam bật bang đọp chân nam thơ đọp chân nam sang kia xe nó nè bờ thà rồng cầm nếp kháng pin song làm bầy tranh trả được nè bàn tay nơi miền vị thế tranh trả ban việt tập ra chắc đấy ra chắc mỗi tre hết đặt cả bàn mỏng nhom gần ná tơ bjul rương cong rote nè cụ tơ ho bàn vô rừng phản đầy lầm hò bê na đây nhóm chụp tao thà tì mùi tì pi tới nhóm đừng vô lại ông pi bà đây chạy xong một bàn đó. Tại bởi nhóm chạp vô thà na tì mùi na tì pi hay mình chọc mình hỏi thì nà na bà kai phản đầy nữa cái thà bà đà tì tệp cho tì tệp nó mai tì tệp nà na bà kai tì tệp mai tì tệp cho mai tì tệp dây tì tệp xây tờ chờ tờ tờ mà thôi mình chụp nhá vì chết từ lâu thà say từ môn game còn đặc biệt bập bạ cho môi prep ông ta đang lắng thà ông miền môn mình cào tên miền vừa chôm vậy châu bập bạ trên bị áp chia từ
តែកុំតោងយកថាអវិជ្ជាទី1តើតោងយកអវិជ្ជាទី1ណែឯងនឹងរកទី2ហើយតែមានទី2ទី3ណែឯងនឹងរកតើមុនទី1ជាអ្វីមឆាតតិទៀតកូនចាស់ខ្ញុំកណ្ណាធ្លាប់ចង់បួសបម្រើសាសនាតែចាញ់រកស៊ីយូរទៅមានការឆ្លាញ់ហើយក៏มันបានតើមានកម្មទេអត់ទេខ្ញុំគាត់ថាយើងវាថាថាអធិដ្ឋានកម្លាំងអធិដ្ឋានចិត្តរបស់យើងខ្សោយតាំងចិត្តធ្វើអីឲ្យវាបានដូចចិត្តគេថានេះមានអធិដ្ឋានតិចអធិដ្ឋានធន់អធិដ្ឋានវាមានកម្លាំងអធិដ្ឋានហ្នឹងបើយើងដាក់ចិត្តធ្វើអីហើយសូម្បីថាវាកិច្ចឆ្វេងកិច្ចស្ដាំកប៉ៃកលេកកឡុកកន្លែងនេះកន្លែងនោះក៏ដែរក៏មិនចោលទឹកដៅរបស់ខ្លួនដែរអធិដ្ឋានធន់វាមានកម្លាំងញោមធ្លាប់អធិដ្ឋានអាញ់បួរដល់ពេលជាប់ធ្វើការទៅបួរដល់ពេលអធិដ្ឋានរបស់ញោមខ្សោយជាប់នេះជាប់នោះទៅឆ្លាញ់ទៅចោលកាងារបួសនឹងបាត់ទៅការបួសឲ្យបានយូរតើមានអធិដ្ឋានដែរខ្ញុំតើមានអធិដ្ឋានចិត្តដែរដោយអាត្មាអញ្ចឹងក៏មានការអធិដ្ឋានធ្លាប់អធិដ្ឋានថាបួសមិនបួសទៅមិនអញ្ចឹងប៉ុន្តែក្នុងគណៈដែលយើងរស់នៅនឹងវាមិនអត់ទេរឿងការជាប់ចម្ពាក់ពីនេះពីនោះអារម្មណ៍អញ្ចឹងពួកវាមិនទាន់ឆ្លាស់ប៉ុន្តែដល់ពេលការអធិដ្ឋានរបស់យើងបានកំណត់ទុកអញ្ចឹងវានៅតែនឹកឃើញថាអញត្រូវទៅនោះទេងាកឆ្វេងងាកស្ដាំចូលទៅកលេសកលុកប៉ុណ្ណាក៏ដោយប៉ុន្តែដឹងថាខ្លួនឯងត្រូវទៅនោះទេវានៅតែមានចិត្តអញ្ចឹងដល់ពេលយកមានអធិដ្ឋានតិចពេកបានវារំលាយអាទិដៅរបស់ខ្លួនបាត់ទៅដោយខ្ញុំអធិដ្ឋានក្នុងការជួយជាតិអញ្ចឹងទោះជាមានបញ្ហាអីក៏ដោយមានរឿងប៉ុណ្ណាក៏ដោយបើថាដំណើររបស់អញនៅទៅមុខនៅតែដើរអញ្ចឹងមិនតិចក៏យកដែរអង្គើមអង្គើមប្រហែលដើរប្រហែលតកូវវាក៏អញយកដែរដឹងទៅមុខរហូតវាចេះតែចិត្តនោះវាចេះតែសម្លឹងទិសដៅដែលយើងបានកត់ទុកណាតិចទៀតដល់ហើយតិចទៀតដល់ហើយបើសិនជាការងារហ្នឹងมันបានថយក្រោយហើយมันបានអសកម្មទេនៅតែដើរទៅតិចពេលណាដែលញោមនៅតែសម្លឹងត្រោយនៅតែប្រកបចឹងมันយូរទេតិចម្ដងប៉ុន្តែចេះតែនឹកណាដូចថាបោរកម្មក្នុងចិត្តចេះតែនឹកឃើញតិចទៀតដល់ហើយតិចទៀតដល់ហើយឲ្យតែវាទៅមុខមែនតិចដែរគាត់ថាការងារណាដែលយើងដើរយឺតវាចំណាយពេលយូរបើយើងដើរលឿនចំណាយពេលតិចឥឡូវបើយើងនៅមានជីវិតទុកពេលវេលាស្អីມັນយ៉ាងហ្នឹងបើយើងធ្វើលឿនចំណាយពេលតិចបើយើងធ្វើយឺតចំណាយពេលយូរប៉ុន្តែបើវានៅតែដើរទេគង់តែដាក់ឲ្យវាបើវានៅតែដើរទេມັນបានឈប់ផងມັນបានថយក្រោយផងនៅតែដើរអញ្ចឹងចេះទៅទៅពូទុកពេលវេលាយកស្អីពេលវេលាដល់ទុកស្អីបើទុកឲ្យມັນធ្វើអញ្ចឹងចេះទៅតិចម្ដងទៅចាំថ្ងៃណាដល់ថ្ងៃនោះឲ្យតែនៅក្នុងចិត្តនឹងនៅសម្លឹងឃើញត្រោយទេនឹងគង់តែដល់ទេអញ្ចឹងចិត្តទុកទៅមុខអត់លហែអបគុណមិនដែលបានកឹតឬខ្យល់បក់មកច្រាំងគ្រប់ទិសចុះពិខុសម្រាប់កាមហើយតែលាក់បាំងអ្នកដតីវិញយ៉ាងម៉េចដែររឿងលាក់បាំងក៏លាក់បាំងឲ្យខ្ញុំគ្រាន់តែថាគេមិនដឹងគេនៅតែបូជាលោកអីចឹងណាប៉ុន្តែរឿងខ្លួនលោកផ្ទាល់លោកមិនជាលោកទេលោកបរាជិកបាត់ហើយចឹងណាវាមិនជានៅបោះទេអាលោកបាត់បាំងបីបាត់បាំងទៅរឿងមហាសមុទ្រដឹងតែបកសាក់សពឡើងក្រៅហើយពិខោនឹងតួថាគេមិនបានដឹងរឿងលោកដែរឲ្យតែលោកត្រូវបាត់បរាជិកលោកទៅនៅក្នុងទីណាក៏មិនលោកដែរអារឿងគេមិនដឹងគ្រាន់ថាគេនៅទៅរាប់អានលោកបូជាលោកសង្កត់ថាអ្នកបោះចឹងហេតុអីបានជាមនុស្សវល់នៅអតីតកាលអញ្ចឹងរឿងការវល់នៅក្នុងរឿងអតីតកាលក្តីវល់ទៅក្នុងរឿងអនាគតដែលមិនទាន់មកក្តីខ្ញុំមកអំពីមនុស្សហ្នឹងវាមានតណ្ហាអញ្ចឹងខ្ញុំសូម្បីរឿងនឹងកន្លងទៅហើយប៉ុន្តែវាចេះតែនឹកឃើញគិតចេះតែឃើញថាខ្លួនឯងនឹងត្រូវបានពីអ្វីដែលកន្លងមកខ្ញុំចេះតែបដោតចិត្តទៅក្នុងរឿងកន្លងទៅហើយហ្នឹងសើរើមកវិញដោយនឹកឃើញថាត្រូវបានណាអញ្ចឹងវាចេះតែជាប់ទៅចំណែកអារឿងមិនទាន់មកដល់ផងចេះតែរុញចិត្តទៅខាងមុខនឹកឃើញថាវាត្រូវបានដែរអ្នកបានជាមនុស្សចេះតែវល់នៅអតីតបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតដែលជាជីវិតពិតមិញគេហៅថាជីវិតបច្ចុប្បន្ននេះសំខាន់រឿងបច្ចុប្បន្ននេះថ្ងៃនេះជាអនាគតរបស់សាលមិញហើយថ្ងៃហ្នឹងក៏នឹងជាអតីតរបស់ថ្ងៃស្អុយទៅដែរសាលមិញគឺជាបច្ចុប្បន្នរបស់ថ្ងៃនេះដល់ពេលថ្ងៃនេះជាអតីតរបស់ស្អែកនេះជាអនាគតរបស់
ngày đi đã về chẳng chỉ biết đã trầm trái cua rùa cho mồi nó quay chạy bòn cần phải đường quay chạy bòn thì thông nhá cái quay chạy bòn ai ai giờ rùa nó sập ngay nữa nè còn cái nào đập thon chỉ quay chạy bòn bao nhiêu mà bao nhiêu rùa nơi cho mồi nó tay tạ khang pê rùa nơi cho mồi quay đường anh cốt khang pê tới nhôm chào cái ca để chỉ quay chạy bòn chẳng mình men mình ao cất đây đường anh tay tạ anh cất bàn giờ cất bị đường ấy tay tạ à vậy nào đây cái lòng tao anh vô mà cất sao thay mày ta cầm hoa anh ban khâu ấy ót anh thơ bị muốn bị phèn phọt tròn na miền chấm nói quá khá tròn na rừng bị muốn à vậy đã anh dùng lòng tới để anh vừa tới cua mình cố nó giờ anh vô mà cất bàn giờ cất rừng à tay tạ rừng đây cái lòng tao hỏi nó đang bay vô phải giao bằng chấm ba chấm bón này bị muốn anh phèn phọt đây khang anh trời cài phải không phải lời này giờ anh cất rừng à tay tạ bàn nhung bị muốn khâu ấy phọt ấy nữa còn mâu vô phải giao pin nó đang bay chấm ba chấm bón này ta ba chấm bón không pin này anh trời thơ mày tiệt mày phọt đấy muốn จะไม่ยังเกิดเรื่องอนาคตก็โดยแค่ไหนเตรียมตกจีบมุนแกเตรียมโครงการตกมุนเกิดถ้าโตเตอร์วิตรังมันยังวิพีหายพอตกน้ำใบเยาะอาคารบกนั่งมองจึงจำไปจะบอลเนี่ยตาต้องเปลี่ยนแล้วอาจารย์เธอไอ้น้ำใบอาคารบกกับมอยเขาแต่สำคัญรู้นั่งไปจะบอลนี่ตียังไงยงภาษาพูดบางเรียนอ่านมันรู้นั่งไปจะบอลนั่งมันแมนฮามมันเอาเกิดเรื่องอะไรตะมันแมนฮามมันเอาเกิดเรื่องอนาคตได้ยังไอ้จะจับเยาะไปย้อยไปอะไรตะจับไปย่อยเปียนาโกเดือดทำไมเยอะจังกะลองเตอร์ไอ้บานเธอคอพลอตไอ้คลาอาวุธจะเมียนตรองหน้าอาไว้หน้าได้คลาขาดเลยนะโยกจีบอดปีศาจโยกเรื่องปีมดมองจำมาเลยเนี่ยตาเลยในใจเธอไอ้เกิดเรื่องตกบนนาโกก็ได้แค่ได้เวียนจริงลาตะพอยังไม่คือเกิดตกดำใบโยกมันจำไปจะบอลเนี่ยตายไปจะบอลตาเธอไหมยังตายยมชีวิตดอกเปิดนั่งรวบเตอร์ท่าคือเมียนไปจะบอลตั้งแต่เอาไว้ได้ก็ลองแต่เอาไว้เดิมตอนมาดอนเป็นชีวิตปกตินายปุ๋ยอ่อนน้อยดมเรียชินไหนนายปุ๋ยย่อมดมเรียชินไหนเมียนเต้ดมเรียชินไหนเมียนเต้เสียชินไหนอยู่เมียนไหนเมียนดับบราชินไหนนายเมียนบราชินไหนมวยบองตาสาวไปเข่าหน้าได้ทีเนี้ยแหละบองการบ้านมันจอดจมเปียทางน้องการหาทับบราชินไหนบ้านมันจอดจมเปียกรุบยางแต่ด้วยก้อยรุ่มเบี้ยยังกาตาจีนไหนเมียนตาบัวรอจีนไหนเปียได้ขมายหาทางกับทันนั้งกาปัจจีพิซาสไอสมจุยโบสไลไอสกอร์จิบาปรัวออกาดังดอยูฮอยลือทางกับทันคือขมายจังจ้าทางขมายกับทันเนี่ยกับทันเนี่ยนั่งยมพิซาแปลวินไหนไปแต่ทัดเทกจบชวนทัดเทกจบชวนก็จองใจแต่ไม่จองใจทับบ่าวปีเขาบานกลางเครื่องกับทันบานแต่ตัวสมบูรณ์กับทันปีสองโลกนั่งแต่ตัวอันที่สองปรามยางไม่ได้ทำเมียนการอนุญาตเลิกเลี้ยงปรามยางดอกโลกปรามยางนั่นคือระยะเปลปรามไข่ดักขาดมันเลิกไปนั่งเตะแต่ปรามไข่นั่งกดหมอนอัดเมียนมันทอยไปนั่งอัดเมียนเลิกไปนั่งเตะโดยสนั่งอย่างเป็นอะไรยึดดอมสนั่งเฮ้ยสายนั่งผมไปนะโกได้ยึดจองโกตัวโกดาบานไว้นั่งกำลังตั้งนานก็ได้ตัวช่วยก็ได้ตัวสนามก็ได้ตัวบกตัวกลายปัญหาก็ได้คือถ้าแต่มาบวายฉันนั่งนั่งเตะอัดเมียนเลือกนั่งได้ขาดกิจจองเปรียบเทียบอัมปีอันอีซองระบบอีเข้าปรามยางนั่นนะเป็นเด็กโลกบานกลางเครื่องกับทันให้คือบานแต่ปรามคายนั่งปรามยางนั่งแต่ปรามนั่งกดให้ปรามคายนั่งอัดเมียนเลือกไปนั่งเตะอัดเมียนทอยไปนั่งอัดเมียนเลือกไปนั่งเตะได้ขาดโปรดฉันเอาอันอีซองได้เวียกจวบจวดได้เวียทัดแทะโดยสนังโกงการตากับทันเนี่ยย่องตาย่องกระทันกิซาบะไลนะกระทะเทียดอินะปัจจัยเนาะกิเจนองในนั่งแมนกระทันคือบอลเปรียอนุญาตกระทันวิออจาใส่มอปินาใส่บอลไอ้น้องแมนดิกิเจปีอันอีซองบอลปีเข่าเนาะนะตามนุษย์สลับตัวอาการติดสัตว์บอลนอดกาตาย่องการนาประเดี๋ยวสอนเทวิญญาณเมียนในตะการการจินดีจินุปัญหาเรื่องสลับให้ข้อตะการนั่งมาเรื่องติดตาประปดประท้อประซ่องเติบอาจุยบาดเยื่อบานเมียนตายอ๋อยมทานประปดประท้อประซ่องต้องช่วยแม่ยมแต่ช่วยผลโจรเลยยมนะมาไปเจียประไทม์การปองกงนั้นเนี่ยสระปังปองคือปังไม่ปดแทงสนางกระชามิคือโจตะรกเปรียบอดเจิ้งกุยสลับท้อโยดังปีเปรียให้เธอหลุดไอนั่งปวดแทงทางกระชามิ
chấm này sang khang sanang cái cha mỹ cứ tha bà mình chụp bẹt tới đâu bị khâu xong ao bị khâu xong chui mình chui bị hại phò ở vây khâu vây trừ từ lâu tiếp với thừa luôn này sang khang sanang cái cha mỹ chấm này thò mang sanang cái cha mỹ bằng bật thoi chấm này tham bách giàu mê điện vào phổ nưng mà sặc xa ở dốt mà làm mông pran bọc lốn tam samata phết hai từ bạn để bạn xa ở đo tìm một phật nâng từ tuôn ở sầm bạt pì tìm mối cái hạt thà tật thà thò bị cắt thà rư sa mỹ sạ sọc sọc nong pai chế bón ruột nơi trầm trơ tam thò sọc cái phép lời chật, sọc phép lời cái nè, đại ca luôn nơi miền cái đây chia diêm, bao gồm làm thò nó, xà mi xà sọc, về đây nhôm bạt để bạt đòn cầm ra tới đường quạt trời nó bao mặt là sọc, cứ sọc muối đại chia phía xa tôi im pi tốc, cứ nạp tiền, chỉ vật chỉ tốc, ó ánh ó tốc, cứ sọc, bàn tay men miền anh từ sau sọc đây, phía xa tôi im pi tốc, ba chỉ vật chỉ tốc, ó tốc hai là sọc, bàn tay nạp tiền men than tây làm sao sọc đây, chỉ nỉ rột chỉ cà rột lột đây. Nâng bằng bà thoa nhông, bằng bà thoa nhông ạ. Lúc bà ổn, phật xa ra, khai mà thoa miền bạp thế, phật xa ra, khai mà thoa nhông. Rương nẹ này dây thoa bởi dây đòi chật lõ, dây ăn miền bạp ấy thế. Tôi chỉ nhông phật xa ra dây thoa của dây thôi. À vậy nào thì chỉ phải cho dây bán dây thôi, không sao máy nào có ăn dây bán đấy nhông. Mình khỏi thế nhông. Coi được miền này mình vừa lộn chả. Nhưng mà có coi nó biết đấy. Cái sao thật là biết vì mình coi về tầm mối á. Tại bạn ta mà đó là mình bây à đúng không? Vì mình tầm mối coi á. Cái chồng Obama đôi coi là biết á. Là biết vì hôm nay mình sẽ này bây à coi vào biển không? Vì hôm nay mình bây khả này đôi chữ đôi ấy. Chữ đôi bây. Cô mình bây cơ bây mình bây. Rồi khả đàn này mình buồn pram. Và nó là biết mình tầm mối tại bạn ta mà đó mà chỉ vật đấy. Mình tầm mối coi chứ. Cái chồng dây ta bị khổ đài. Chỉ nè mình chuẩn chẳng biết nó cám. Chỉ đã sẵn là lời chất là tớ coi những cái ta coi đồng biết. Tại mình chọn dây thật thì không còn vô lưng ấy kì. Anh ta ấy cả tớ mấy này. Lúc ai chui nơi thoa bà còn là chọn dây thật lời chất mình chụp nóng cám. Đối coi đồng biết chẳng hai ta bỏ ra chiên này. Nè đây mình chụp tiệm tớ không được ăn phải giói nè. Ảch lúc tớ bán, ảch lúc tớ bán. Kể hả bỏ ra chà. Bỏ ra chiên này. Chẳng này đầm ra chiên này, xe chiên này mình thấy nhóm mày ổ hay. Mình là bỏ ra chiên này. Cái này là xăm bột cung nơi cái hai bộ phút này chỉ bỏ ra chiến này. Mấy hai bộ ông chẳng. Nam mô tê bồ đề xa chè nhẹ. Nam mô tê bồ đề xa tâm mẹ. Mấy thả bộ ông chỉ bỏ ra chiến này. Bộ ông chỉ bỏ ra đỏ đòm. Mấy là nạ đỏ bộ ông thì. Nhưng chả ta bỏ ra chiến này. Xe hạ chiến này đâm ra chiến này nó bị ọt cha. Sát nó bị lươn về là ha. Ở nghĩa chuyên vì sạch đam vì khá hàn vì ông ai. Cái hai ta đầm rây rưu xe ở trên này. Nhóm này châu rô mơ nhóm ai xa xua ban nhóm mà thầm nơi lại mà to tên tiệt. Toàn sẵn ấy. Chia sẵn phong nhóm xâm lô khá huyền vệnh ngay bây tớ chơi đơ bê dân chơi lần dây. Bộ cốt đai bà ra chắc hai tay mình bồm sật. Hói nâu tay đà ở vừa ao nhận được vô thai chỉ bị khổ song ta miên tô để mình đánh à rương nẹt bao prà kê nâng tô bị tô hơi nhom ta chèn phải bao khay lô ở đây hoặc ở đây nó cứ mình khóc nè tê hỏi ta bao kê hỏi anh bên tháng chỉ lô bao kê tới vừa cọ cầm rắt môi ở giang bao chỉ có hoa bên bao kê cầm rắt môi đai bàn tay tiệp chừng lô mấy nè à sai hết ta cả bao kê nó bao giang mình. Rương bị khổ đại bao kế nhóm. Tại bạc bà ra chắc hay nơi ta đa bạp kê ta khôn ai trên lô chẳng. Bây giờ rộp tới vì rộp châu chỉ ca lùa chứ. Lô hà thà thay dạ bồ đi phô. Bồ đi phô bạp chào. Cứ thà chỉ vô bận ạ bạc đây có hoa thằng lại bởi kê đo lô nó bà giam bồ thà. Hạ đô chìa bỏ anh ta thà cốt. Bởi công anh ta thà cốt ăn ở nhà để anh cũng bán này. Bởi anh ta thà cốt công ăn ở nhà bạp bà chìa. Nên anh cũng một miên sật ở tuôn. Và chạy buôn vì khó đây. À lâu này anh bạn đặt nơi bạn chia phê ta hỏi này anh thơ trục thoa về nơi bạn ta hỏi. Hỏi này anh nơi tự dụng bà chạy buôn, đại chỉ bà chạy buôn nó kì thoai đầm bầy bị khổ xong xó. Hỏi bị khổ xong này anh ta tha cốt nạ sang xó. Hỏi này anh nơi tự chôn mà lụi dầu chứ. Này anh ngồi chôn mà dầu hay là lụi bà chạy bà đẹp. Chặt chôn chỉ trao lụi bà chạy bà đẹp nhầm. Phụ bị khổ xong mà đây tự tôi chỉ vô bọn bạn vì nhôm sập thay đôi hôm nay bà ông đây. Bà công bà ông anh ở nhà bà chia ở miền cả bùa chứ. Mình đã sợ nạ kê mô bà kênh bà cháy lô ai rô sô rô chăng tê.
bố luôn ai xa mơ bố chia tạ bọ có một nơi không bố tạ xa nà bẹn chế bố bẹn ấy ta để lại cùng ai đưa bị khô xoay tới tay ta bàn bà chay rồi đấy tại đời này thà phật ông tăng thang đi chì xong gà ta nà áo chỗ bố tới câu nợ sọc bà bà nà nơi tới kê bà kê bà em lên á xa lại bà hãy nè ấy đạch luôn trên bị thua bên đây bà anh hãy nơi ta mơ tổ tùa bà cháy hô thà lùi bà cháy bà nhau sân bạc bao nó bị đo cầm rắt châu tôi chỉ rắt nó không sừng cúng à nó cứ chắp tạ cột thôi nhung đo thành chỉ bò tránh châu cột nổi chắc á và nó không thoa bên đây bẹt bên cạn đạ cột đây vì đây bò bẹt còn bên chỉ bạc song là trời chắp luôn giờ tôi đạ cột song là bên thì ờ xây tới chia vị chia bay nó làm đáp riêng bèo thon ta mà lục miên chung cái hai thà popê nu vi sa tệ vị chia popê nu vi sa tệ vị chia bay thà lục ai được lực chia bàn á lực riêng thoi cào vị thì được lực bảo kê nó atma mẹ atma miên bàn ấy thế nè cùng chờ lom nhóm ai lực thoi cào bàn ta lực bàn khác vị thì được lực thoi cào kinh lực mày kia lực vị thằng nông pê bao nhiêu mà mau môn ta atma thế ấy rồi atma lực thế này môn bao nhiêu chan pê chia cho môn chan pê chia cho tôi giảm môn cho tôi sắm tôi sòng tật là tham lực sạm bờ đấy nữa tôi sòng tật tranh bị cọt sừng khai mảnh chăn bài dây tôi sạp thôi lo đập bực mình người bị đây chúng mình thưa sấy tới bàn một ngày pì ngày bảy ngày bảy ngày bên này dùng vượt hạ sạt thôi mà chăn nằm pì chăn nằm bảy chăn nằm đọp chăn nằm môn lực lo đòi nhôm nơi tối đánh đo cả môn mai anh bảy anh lượt đài nữa anh đây cần đi mộ ấy này là họ đòn lực họ đòn nhôm nó không tới nó không buông mai giang mai giang mai giang mai môn nơi buông mai tiền môn vùng buôn khai năng ta chia vay nó phục chuyện môn ai tới rồi sẽ tệ đại vật hạn mọi những ai tới rồi ta lọp xa nào vậy thôi là lần đầu phục mà phục bị phục bay phục bù phục lọ đọc cạp không trong ta nhung sầm đạp xa vẽ bọc ong tầng lái bọc xa đây bột bọc mồ cái liền này thôi cào chẳng tới tăng nó đạp bàn tới rồi nữa chấm này vừa phốt vĩnh và ông phốt chấm nên bị lồng rồi chồng lực rừng được cặp tí vào mán khó đã bỏ chân tới đó rồi rừng bị môn mạch lồng cặp tới mục tới cài mạch hai bên miền ca không nọt tiền vì sai này phốt tự nhiên bộ phê này về xa nó tệ vị chìa chấm này xa vẹo bỏ bóng tôi tệ ban chân tới tầm tầm đạp đình lươn là hạ bà nàng đại tầm đạp mỗi tiết chỗ ta chỗ chạy tô ba tệ vị chìa ai đang thả sạt nó sập hao tất cả từng tì na và tôi bị nó từ ai tiệt đang bị cá sập cá bỏ sạt đại sai cá mơ hạt mơ bạch chế bòn này nè nó nơi luôn nơi miền tầm hôm phần nắng cầm po phần nắng riêng rơi phần nắng chặt lo chặt ọc phần nắng thưa cá nghe phần nắng tá cam nó bị chặt chay nhà mình mơ tam đập cam và tôi bị giang hói vì trời rung rung dây và tôi bị đấy rung dây cầm nạt bẹp nóng ruồn nơi nông tì nóng miên tia sậy miên hà chóng ta bộ cô nóng miên chật bẹp nóng ta ta thợi lên đánh tới mục nhà mình đôi nhôm sọt chấm đi nóng cả đam xoài nhá nhôm thọ đam xoài bay chân nam phải lộ một phần màn chỉ đọc chân nam hỏi đọc lược hỏi đam nóng nhôm thọ sang kê tốt hỏi đang bị cọp mà tết ban cơ bộ phần màn mặc khai cái phần màn chân nam chênh phái hỏi tới lộ nông tì nạt ban phái mấy mấy tầm hôm phái phần nát đam tầm bốn đam chân nam tì pí miên phái phần màn chân nam tì bay miên phái phần màn nhôm bị sọt chấm đi nóng rương nóng hỏi đọc cho nam ta hỏi nam đọc đồ hỏi đọc về cho ngày cáo cho nhóm dọc phải xoay mũi còn ta cọp ta không đầy phía mà dây bàn rồi đọc cho nam cáo ta miền phải bảo mạng phá lốn phải ta bốn bàn bảo mạng phải lương tí phí miền bảo mạng hai bảo mạng cho nam ngọp dây dân bóng cho bạch vào đó để xa ca mưa hai bạch cho bọn nhé chẳng là trong mền tì xa má này mền xa má này cứ mưa hai bạch cho bọn bữa đây nhở và bột hạnh đang lên nè mùi tiết ăn sờ vẹt cái dạ với chia về chia tị bay trong dây thang cao tơ này cái lấy nè cao ta với chia mùi chia phần lư mùi cao tơ này toàn hà nó nè cao ta với chia mùi bành nhà đại cặp bong nơi toàn hà bá nó chia với chia mùi bành nhà nó Obama được phần lư phần lương nhở cao nào bị phần lư chai mất ngất bạt rồi tại bữa phần lư là ngất thấy tại bữa phần lư nó ở miền tây ngất miền về đại phần lư miền ngất bạt thông tin đang tem đòn mẹ thả cho bờ vị chia cá láng ta ạ vị chia tờ nà vị rốt tờ nà vị thả biên lốt lấy nó ấy
cho bà mình miền pa nhà tế mình miền về chia tế ta ngất nơi tì nào ngất nơi tì nó ảnh cho bà pa nhà nó cả là ngất tì nào thả viết là lốt nó tì nó ảnh Obama đôi pô chứ bên này nhóm bạc quay ta ngất tì nào nhóm ai đâu khởi nhọn ta phê ngất vì tì nào bạn thôi thả viết lốt nó tì nó ảnh anh đang giận nhóm nó hị rọt thả chia về chia mùi về chia bay nhóm về chia bay nữa Cô vừa chia đây bà ra chất hào hay tôi cũng buộc xa bằng đây là ứng chìa xa bằng đây ọt bán đấy nhóm tam bình đấy á Miền thật bị khâu đây miền xa trăm trời tới tôi buộc xa bằng đây bàn Sâu xa nạ cung của chú bà, bột thang xa năng cái cha mị của chú bà Bởi ta bạc thông minh buộc xa bằng đây là ứng Sâu đó chú bà trời bà lây ọt bán đấy, tam bình đấy bà Tôi là sâu chú bà Sâu bột thang xa năng cái cha mị cho ọt bán đấy Thòm mèng xa năng cái cha mị sang khen ấy cho ọt bán đấy Tôi là sâu trời than ạ cả đã đâu dọc trong thâm minh từ bột tôi cho bôi đàn tam than đâu biết nè bột thang xả năng kê cha mỹ na cái đó ăn tam thì sao bao lâu cho ba luôn hỏi sao mà đây thả ban được kia sao mà đây tôi phải thả tới ban điện tôi ta sao mà đây thả tới đây tiếng pì kháng thả tới tiếng pì kháng anh nó bộ ban mà nè thả ao pì nè các ban này nè từ tuổi pì nè các ban ôp chia từ môi bộ sao mà đây mà nó buồn pram pram nhiều các ban này tại sao mà nè tiếng pì kháng thả tới được kia tam lập đạp đòi bột thang thòm mang sang kháng tụ tự giám tạ tự giám pế anh đang bù láng hơi ao tự miên chỉ bảo bạt pẹt tự ban này cào sọ cào bụng mọt đây hói cây tỉ muối bờ mình cào sọ bùn bàn thế cây tỉ pí pẹt chỉ vò sát ôp chia nẹp pẹt áo được prai lục pẹt luôn lục prai nà nà chui các bạn này ao tự chơi bị mọt ôp chia tỉ bấy sâu xa nè cống cùi tuần một cái nét chọc âm nhạc thời chơi đấy bù thầm lên năng chỉ sang đây tạm đòn bà lô bà ra chắc hay mến thì ô bà chia nó ăn ách bố xa mê bàn thế lô bóng chui bộ sài xong cả tiền phong rương xong cái cả xong cả tiến chẳng mơ thầm ăn dây lơ cao nhùm bà sài khán sài dây rương tiền điện dây rương tiền này ô mong tại mặc sài chứ xong cả tiến cái trong dây tha ca thoái mân ở tư bộ cô tê bê nà đầy dương miên chật trong thoải tiến cứ thoải xong nào dâu xong tại mà đòn bị thả xong cứ bục cô chân bụng mà nô hồn nơi rùm khá nè bị khổ xong chân rụm bị khổ chân rụm dương trong chân tàn át đã bây chân chân rụm cái hạt thả xong cả tiền phần tay bây dương cho chân bụng bục cô nà mà nè đôi thả dương mình bênh chật tặng ngọt thì dương bênh chật tặng mùi rưu pì à đây khá thả bọc lị cả tiền bọc lị cả tiền viên miên thầm hôm tay chân xong cả tiền bố hạt ấy dương mơ chân tàn mưa thả mà đá dương xong cổ bục cô là dương miên chất sân cổ bằng cổ là tầm hôm chất bạp nắng mình xa mơ nâng dương miên chất sân cổ mà hà chốn nè nhóm trong chuối khmer mà nè đây cũng bông lông tật ta tầm hôm chất bằng nhóm bằng nà tôi chỉ ảnh nát bằng nà cái đời của bà đau ta bằng cổ mà nè tôi mà với nhóm bằng nhóm trong chuối khmer phải chìa đọc mà phây nè nó không tức không ta cầm rất chất bằng nhóm ta vì thông bằng nà tử chất nó vì sập hoa bằng nà tử vì ao có sao bằng nà tử khmer lông tức đọc nè dương trong chuối ta mà nè vì chỉ ca nát mê nói con tay tầm hôm chất nó mình thông và hai nó chất đầy dân trong cả sau vô cái mình được đi hai tại chất dân thông hỏi nhóm sao cam mà phép qua tới thông này dân chui bộ cô mà nè tay dân tới chậm nay cầm lăng bằng màn chậm nay cái đây phía bằng màn chậm nay tôi bằng màn dân trong ao của sao chui bộ cô tặng ngọt tao dân từ người chất này chất trời chậm nay chất tới bằng màn hỏi thưa ca ông bằng màn từ nhạc ban chỉ tha xong cả tiến miên anh đi xong cho anh chiến bọc cái lị cả tiền tiền chỉ bộ cô mình xong xong cả tiền để cái trong dây chẳng hầu dân công tiền dây thả cho bậc khi nhóm mình chia thang xong tay còn tại bục cô mà đang trong chia thang na tạo lơ khi này ọt dòng ọt dây dáng ấy nè còn một một cài một cài một cài dáng hơi xua dáng ọt bàn này à vậy na để kia trong dây thả xong cả tiền miền Paul chân chiêng bậc lì cả tiền kia trong dây thả nè miền chất trong trường bục cô chân rụp ta tầm hôm chất bò nè nó bị thông phần nà nè miền chất trong chuối mấy bàn tay chuối tầm nè ta tầm hôm chất bò nè nó phần nà cái đây chỉ giống computer tam đồng này nhưng bàn thao xong cả tiền bên Paul chán tiếng Paul cả tiền nhưng giờ đấy nhóm ai bị sau luôn ai bàn thằng nhóm trong chui mà nẹt được pin nẹt hay nhóm trong chui kia mà bật tê mà nhóm trong chui kia mới bật tê ta chặt bao nhóm bị từ lùm từ lì bàn nào thử tiền chăng là nhóm cái nó trong xua chỉ đấy đâu lơ thân nào bên chào trường trường tiệm phụ ẩn không bằng phải trong chứ nhé
luôn mua phụ cài bà kê ló tay bị bạn đào này tụi con đi còn là mình dùng lùm cha chui mình dùng tịch sẽ nhục mình chào sạch khi đừng tiệp hồ ó đang cầm nạp ấy tới chúng mình có quên ngay vậy nè bởi vì sao gây những cái hai phần đây thôi mà cho bà bố mình bàn làng tê xa mần nê nô mạch đài xa mần nê nô thà viêu lùm mình miên tố phá chất tê lùm mình miên ạ có xó phá chất tê còn thà vì cầm xót nè lùm mình chỉ xa mần nê chòm tại lúc của mình bao phá nà nà đây chẳng nhôm thà môn bố tê xa xa thoa chẳng tách bay khai vì bà lò nhưng mà đàn bao nhiêu mà tầm nô bao nhiêu mà tham ban cháo chấm phê cháo chứ mà lại bên năng chứ mà dù hỏi chấm phê cháo tiết nhóm chia sẻ không chấm mưa sai tiết bà bàn lại tham ăn dây bường tiền đường tiền này còn mình dây đường tiền lại chặt bón này dây bường tiền xây tiền chọn dây bánh hà đường tiền ngồi từ lại từ ở việc đặt mặc sai chẳng sửa luôn ca sẽ đậm rồi nhóm ca ngồi đường tiền chấm su được luôn su phê đông mình đàn po liền nhom pro say cũng liền bằng cho nhom chạm pe cào tiếp nhom